ndithi kuwe ube usisi omdala ufunde nodadewenu omncinci omoshayo nothi nje udadewenu omoshayo esikoleni esi1 uzothi shu sana lami because office uzoyiquqile niyoxoxa amatyala. Uyabona nje mama ndandingabambeki kangaka esikoleni andilenzi ixesha mina kwi-last born yasekhaya. Yo! Last born yasekhaya sisi hayi iyenzile into andanoba yesi stage noba yengamadimoni noba wayesetyenziswa la ntombazana andiyazi. Kune-last born yasekhaya kuthiwa ngu-Awu. Guys, la mntwana lowana naningatsho nithi usetyenziswa usathana izinto wayezenza unprovoked phofu. Akathunywa mntu akaxelelwa ngumntu uba makathini uyazenzela qha umatsheza akanaxesha laloo nto. Ndinaminazana apho ndabizwa sesindibizelwa isitori sama-apile udadewethu ebe ama-apile lawo esikolo ke ngoku endingawasibuzwa wathini. Mind you, ekhaya siyawathengela ama-apile sithengela into zophatha so that esikoleni sifane nabanye abantwana siphathe kamnandi njengabanye abantwana. Intoni dadewethu sisiwaqomba zabalaya aba kunaminazana ethile ku-Friday siyaphuma esikolo. Ekuphumeni kwaso isikolo kutshayelwa kulaa term sasingenabo anti andazi uba kwakwenzeka intoni but kwakutshayela thina abafundi. So nge-Fridays ke ngoku kuyatshayelwa hayi nyani ofisini mos kuyakhethwa iitishala ziyakhethwa uba zifuna kutshayelwa ubani. Udadewethu wayengekho kulaa list because wayesaziwa esikolweni bungumuntu onjani wayengekho. So ke ngoku ikhethwe ke le list ezawutshayela ezi-ofisini. USinara naye ngwasekhaya wayekwelo xela uSinara lalishayela ofisini uyeva. Hayi nyani kutshayelwe ke mna nditshayela eziklasini nomnye tshayela eziklasini hayi ke silindane ke ingabinangxaki. Nanko uSinara eyotshayela ofisini xa ithi ntla uSinara hayibo nanga ama-apile wesikolo onyuka idonga. Zii-cardboard zonyuka idonga bekusaphose uba la ma-apile akhutshiwe ngoLwesithathu sinikwe sitye ama-apile but akakhutshwanga ke ngoku. Athi uSinara ama-apile atheni la singanawunikwanga kodwa bekusaphose uba siwanikiwe. Hayi nyani nanku uSinara eyobonisa uAwo ke ngoku uba Awo izobona nanku Awo ehovisi. uAwo mind wakafuneke ehovisi because uyaziwa wayeke weba imali kaMiss Zihle pha kulaa nto yala office. Akafuneke ofisini nanku uSinara embizele ofisini baSinara wena Awo nanga amakhalibhothi wama-apile bekusaphose uba basinike kuthembe ngasinikanga. Wathi uAwo thula yekela mna yonke lo ngqalo. uSinara akafuna ungena engxakeni wagqiba wayishiya indawo wahamba ke sanomadlamshe wamkatshuyi washiya ku-Awo ofisini. Hey, ndithi kuni udadewethu wacinga wajonga iapile wajonga umnyango wagada isouti wathi okay ndizolenza ixesha apha. Wathatha ibhokisi yokuqala wayithi qhu efestireni ngapha yaphansi kunengcaka akabonakali mos ama-apile athi tshwa engcina ama-apile ibhokisi yokuqala. Wabuya udadewethu wayibeka ikhadibhothi yokuqala i-empty mos waqukule yesibini waqomba ndizayithini nakanene wakwacinga ndizayithini because ndizawubhaxa efuna ndiphuma nayo yonke le bhokisi. Ubani wakhupha incwadi ebhakeni wakhe sisumatshezi wazikhupha wazibeka ecaleni wayithi qhu ebhakeni ibhokisi yesibini. Ibhokisi ayoneli mos ebhakeni ashiyeka ke ngoku la ebhokisini. Uthe xa iqale beka wona wagoba wabeka wona wavala ibhokisi. Uthe xa yethu uyayivala le bhokisi wavuleka umnyango. Uthi ndaqomba hayi zishubile ke ngoku. Zishubile ke ngoku uthi ndathi gqingechops. Yho ndathi hayi ke ngoku linjondele mini gqingechops sisiwonyuka ngomcondo wathi xa ithi yo Miss Mnyayiza sisi nakufikile. Tshintsha apha lumekakeni sisi uMiss Mnyayiza akaqhelwa ngadlali kanjalo uyagibisela ke impama xa ithanda lamfazi. Uthi Awu ndaqomba yo hayi ke ngoku ndafa Thixo wami into bendiyenzela ntoni le. Uthi kuthekise njalo wathi Miss Mnyayiza uvula ubhaka ntombazane. Uthi hayi ndave ndabona uba linditshonele mini. Ndixelele uba mna lo ma-apile kwathi xa kuvula ubhaka ama-apile agcwala phantsi mangakanani agcwele athe ebhakeni. Uzowathini lo mntwana ama-apile andimazi buzowathini because ama-apile siwashiya endlini besiwaphethe kwalapho kwesi sikolo ama-apile siwatyile sawagqiba ngoku yintoni ema-apileni. Ndixelele uba sisi wamiswa kwi-assembly lo mntwana lona ehlazwa guys kuthiwa mjongeni. Kwakuthi mandife kuthiwa uphi udade wabo ndimhlophe ndingubani kuthiwa nanti amhlophe phaa kwathiwa makonyuka iqonga zomeca kwakhe. Ndaqomba ndingenaphi nindifakela ntoni kule nto bethunana ndifakelwani mna ndifakelwani ndikhupheni kule nto yayingase nditsho ndithi ndikhupheni kule nto. Bathiwa mandixelele umzali sana mna into ndanilindele esikolweni bakuxelela qha uba udadewenu wenze u-A no-B no-C. So uxelela umamakho ngomso siyamfuna esikolweni qha qwaba eyoba mna ndingenaphi ke ngokuba mandide ndinyusa uqonga ndiyomiswa eca kwesela lo mntwana ondingamazi bebethunywe ngubani uba make mama-apile. Guys ndandimnyebelelana ndiyinto etheni qomba yo Awo intoni
undenza yona sana ndiqomba lo mntwana yintoni la ndenza yona. Ndixelela ke sani uba wathi wapaha kwi-assembly akho mntu wayengamazi sisi. Yabona babefunda naye primary bayayazi loo nto akho mntu wayengamazi into yobana lo mntwana wayeba wayengumntwana wayisoloko emosha emakhwenkweni wayengekho mntu emakhwenkweni kwinto zomjolo nento wayimosha qha ebizikhafutina zabantwana ye wena adla i-full chicken zonontombi la mntwana ndimazi uba wayetheni wayengenwe yintoni. Ndinxelela ke sana kwakutitsha umakazi wami kwesasikonto umakazi waya straight ekhaya wayothi yemzala hayi ke sisi kanje nakanje wasitsho isitori makazi umama wayengancamanga kaze engakhubekanga ethi kodwa mntanami yintoni ukundenza inhlekisa elalini yintoni ukundenza inhlekisa esikolweni yintoni le ndingakwenzela yona mntanami ufuna ndikwenzeleyo umzali igeza athethe kabuhlungu ngendaba yomntwana nje ningazi noba ubhuqwazi istage noba yintoni yo niboze nifunde nabantwana bakokwena abancinci abamoshayo nizothi shuma sana wami yo hayi mna ndimrhaleli wasekhaya andimrhaleli ningambona ngoku akaloledi akakhula ngisoze ukuthi uba nguyilowa wayesenze ezaa zinto zazimasikize sazibambisa amazinyo ngokya hayi sana ikhulile igirl ngokuba ningayibona yo babemosha abantwana including uSinazo lowa yo babemosha guys hey hayi abamaziyo uSinazo no bayoze batsho sisi